igo gaki ntobwate omoichano omonene gekogera abana baye nabake abana baye muna bono igo omonene iga akorete form 4 aganyetairwe university naria ng'agete omoro omotu ekero ng'aka omoro omotu nkagunse ekero nagunse my wife narenge maega nere bakamugusa bakamobwate eyaburoni yaye bakomugusa bakamorutanse bono nari nanyorete inche ndatena nyasaye obangete ase eng'encho tari chinguru chiane narwete ororo inche tari besa nabasaba nsaberani nyasaye anyara koba gakong'a oboremu at least nyara koba ngotwara omorembe yeta nkoruku Ben Omosa nkano otamba village enka ya kabere gochora no menyete bono iga no mete gochora eyarengo ni Sunday maambi yani eyarengo ni Sunday maambi kaimoga kende kanisa kenarwe kanisa egaika kenarwe kanisa ngamba tokabuta keona nomorugione tokabera kerija chikoba chinsa 11 maambi yani marogoba kerija chikoba chinsa 11 marogoba tokateba bonti gatogende echiro eyere dala chambiri ase tokorera ebiashara nabo twachiete nero ororo mpaka togaika ase eng'encho emesigo nere yare nkoro Nairobi tokarora ngosarekere rituko riarenge Sunday lakini Sunday ngotimoka tore ntori kwenda ase ebiashara ekero yaika igo tokagenda tokabanga emesigo tokabanga mpaka marogoba kero twabanga saa 11 saa 12 saa moja yeye yabeire na nusu saa moja na nusu togasieka egasi kero twasieka egasi nimbwate epikipiki yane nero twachete ritang'ani neri akabere naro togateba bono chinsa chiabeire chitiga togende chiarenge saa moja na nusu nari tochete gocha togochi goika nchera ase akorokwa omosochoro tokonyora ng'a abanto mbare batubwati korumaya ne barenge ase epikipiki bagacha mpaka ng'a asende nkarora ng'a abanto aba bono ebataete gontuoma nga slow down gotaka komanya ng'aki ndoche parere nne gochiaye naki abanto aba bono bagotofinya gocha imeiga ekero rende nabwata nga slow down nkabane nake speed ase eng'encho naroche nabanto aba ebagocha gocha asende nari eri baimogete omogwano ore orenge maega lakini tingonyara komo identify nani ng'orenge nari ang'agete omoro omotu ekero ang'aka omoro omotu nkagunse ekero nagunse my wife narenge maega nere bakamugusa bakamobwate eyaburoni yaye bakomugusa bakamorutanse bono nari nanyorete inche ndatena nyasaye obangete ase eng'encho tari chinguru chiane narwete ororo ase eng'encho nkaba ginko omosubati nkamotiga maega ase eng'encho narenge omoritake nari naibwate nkaimoka nkagenda ngatama ekero natama naende distance ngakwana naborobo nkabatei ng'a onye na epikipiki rende mokoira gose na echibesa tobae nkimoko mobori nari omomura oyo mabogoreti omoro agaka my wife omotu nande bakabwata bagonsekerera bagoteba naintwe egasi twegu twanyekori bono inche nabete nogokumia okonene ase nini nkirete omosubati gete akarumate na egari ekero arumate ama na egari agacha ekero acha nkamoteba igaki monkonyere momombegisie egarini nabo aratenete buna omosamari omuya akangira mpaka General ekero angira mpaka General Hospital ase emergency
nabete ginkoshugurika sana usininyara komokonya lakini nande bagantenka moira mpaka Chiromo kena moira mpaka Chiromo nka Chirono ya Chirono kena moira mpaka Chirono naro bagatebanga chimashini chiabo nchiarenge buya nande ambulance ya mbogoti korwabu nkamoira mpaka Nyangena Hospital. Nyangena Hospital kitogenderete process ya bekeru embeo my wife okonyara kubaga gusira baminto na bonde no okumio konene sana as a story ya my wife because my wife no monto nganjete mono tuale nkubwaterana tuokore biashara mo buna my sister ndatebe ngaki not even my sister not even my wife, she's more than my sister nandatebe asengenjo ninde no borro bonne sana asengenjo netoko bato tukubwaterana toira abane school ase biashara ebye bikebike ebyo horticulture yengo nyokora dara chambiri egento kende nero ko baga nkonya ase binte binge amangana yoko mutoma ase school kwenda korra abana baye kwenda korra omwana kiregento nero bwate kiregento lakini babete ko manage koire simu yaye besa chiro chimba atagete sengenyo chibesa mbabwa mba ento nabateti naki moko motigarende onye ne chibesa motagete mbaye guseireke pigipigi isengenche nabatigete maneke funguo bagakana bagatebana ebasegete bagansekerra bagante inga egasi twatumu twanyekori inchebono inkumetinga ki eden ne yangombwate then kimbwate nkobori ugosenko bekeru wanted abantu bakombwati nebine byasare ebisini byokuoni chingeni tari byasara ngaka no kora usine byebengi ebine byasara byokoni chingeni abana baragire ndagira abana bagende school tari endege nkugora nchezi ngire naki aba murabe bigoriye bikebike tibagocha tubaegasi tibagocha agari babo none mesi wadara chambiri ekera bachidara chambiri at the end of the day umuntu nabakora sino siringi cha 200 o siringi 500 igonde no borrobo nene nande inkumeti nande ngichanete ase my wife antigire bona igantiga ase ntanyara gukwana ntanyara goteyo umuntu gose mwerese ase ngenjo naro renge muna my sister nkomotebieke neronte yike twabwaterana ase merimo yoto tokora twabere tokora nere amatuka mange gasana koruenga kina munyomete mpaka bono iga twabere tokubwaterana twabere tokora ebinge my wife na munyomete kimbwate stool ibere amane na bwate ki stool ibere na bwate amane meza lakini esenge nchare ngo muntu umuya twara kubwaterana namotei twatebererani twanyarire ko batokorosi ebinga manere ebintanyara ko batokwana nkoboriga gaki nono yo korete kerende tarukora atiganera are enjo yi fruits twara arosirinke abana nimbwatega imbwato mwana imbwata abana bane ekijana nkerega iga kere grade 10 nenyaruka mbone go join university kono yakorete no yomo na ari tabaka guys arafu moisi na rock school wale no mwana oyo moke oyo nkoroka omogambi naibona enda omogambi teyeche omogambi nere omoke ogosoma litro encho ase madam mwina nyamataro nchege ndo abantu baminto nare nko batebi onya ne deni yino nkabwate sekenyorege kyeino emwara gontei imanye naki nimbwate deni yino mogondai lakini reno onye ko bana nimbwate deni yino mongenga kimbakane enateba lakini nje kurwe nkora yane ime timbwate bo bibondo bwense na muntu ntuanya kuomana na muntu koruna kitega inga koruna kitasekenyoreke abantu nche twancha ine abantu abange gae twancha ine omugambie twancha ine aba muraba minto gae twancha ine ebijana ebye twancha ine nintwara none gasi ya mugondo wasane na uba onkorera abateina ki ebesa nera mo onkonya igana nche basukiga yona bonda tebe nche ngurutamba
inche noyo mwabo pen oyo nyagosira mong'ina oyo osirete one ekamati yane abo tore na omoichano omonene ase eng'encho twasiriri omwana oyo ominto ase enchera etagwenereti enchera ere embe kabisa togochi korigereria nonye intwe buna efamiri twegosa omwana oyo ominto asirete ase enchera ere embe enchera twanyorire togotwara obwoba ase efamilia yaito egekogera familia yaito twatebetiwu ng'a origi na okoboko ogo kwao gwakomosia omwana oyo ominto buna achete iga iga omenyire iga ase engaki entambe ase eng'encho ya okoirigeria obeire gakorigia ebinto biaye atari kounereria bono oroche abanto babeire bagocha bagosiria obogima bwa omong'ina oye naende ekero okorigereri mono rigereria abana atigete abana bare abake abana tokorigereri nonye intwe amariga arwa amaiso abana baganyete ng'a mama ngocha are abaretere kende gaki inche bono egento ngosaba eserekari eye yaito gwacha haki itendeke gaki egere tonyore obomaene bwa omwana oyo ominto naki asirete egekogera bono iga nonye na omwana oyo ominto otigarete oyo peni nabo toroche bono nere agochi komenya iga iga na obwoba egekogera bono oroche ekero kweroreire esini muna omonto agoitwa ase obosio bwago nabo ekoba obwoba obonene sana igo bono gaki tiga eserekari erigereria kobua mono erigereria abang'ina abang'ina oroche nabwo enguso ya efamilia bakorigeria abana igo bono tiga eserekari erigereria abang'ina mono eaki erigigu mono egere eaki erigigu egere obomaene botogekane tomanye ng'a nki gerete omwana oyo ominto agacha gosira omwana oyo ominto ase gocha ase ensemo ya efamilia omwana oyo na omonto otokonyete sana na kobua mono ase ensemo ya chisemi omoroche narwanirete abana baye tari mong'ina okorara na omong'ina okoboka mambia buna bari oria orikire ase ebibiria oria gekoba ng'a naki omong'ina okoboka mambia osona chianga chiaye osonere abana baye babeka chianga chia riberera igo ng'ekero nkorigereri mono moranda amoreng'ani muna omong'ina oria origetwe ase ebibiria omong'ina oria obwate origeti chinchera chia okobwaterana ase efamilia yaye egere babeka abana babe ase enchera egwenerete abana babo mbarare enchara abana babo babe ase enchera egwenerete ase ekimasomo na kera egento igo bono ekero togochi korigeria ase ensemo eye yaito ya Kenya gaki egento ngosorora iga abang'ina ntobwate egasi enyinge ase eng'encho ya okorigia naende bono ekero ekoba ng'a omonto nkorigia are naende kwanyora omonto naende ngoitwa are igo gaki ntobwate omoichano omonene egekogera abana baye nabake abana baye buna bono igo omonene iga akorete form 4 aganyetairwe university oyo okabere oroche class 10 eye achiete tomanya gocha oyo gatata akare grade 4 iga efamilia eye ekero okorigereria ere efamilia enke sana efamilia yatagete kwagatu na omong'ina gaki egento ngosorora tiga eaki gaki erigigu Amarita nkoroku Tadia Somosa oyo nyagosira muka eluyano kopeni igo tore no gwichano konene umechande mene ya tosoire boniga ase gencho yo gusira umwana omito mura oyo rengu muswati tokoroka mama ase gencho ebintu byokare gotokorera ase familia ito igo byange bintu binene ebintu twari gwikaransa nero coordinate si family nero okora kire egento nche bone nari nkuburiga inki gekogera amang'ana akabira yagokorekana ase ekenyoro amang'ana yagokorekana ase ekenyoro ng'a obosari bwakorire bwamentekani nche nare gosaba eserekari iga korwa amang'ana yakabete mpaka rituko riarero buna nkaransete iga nanya kuugete yonse ipige gokwana etotegete eserekari yaito enene ya Kenya etoe obomaene bwoyo ominto osirete ase eng'encho ntogokire ekabira eye iga abanto baito bagoitwa abanto baito bakominyokiwa ase ekenyoro eke egento kere gia gatato neke korwa amang'ana aya akabete ntwanye konyora omonto onde ogoteretera amang'ana ande atatebi naye aya tokogenda gochia gose tokogenda gochia inche egento nare gosaba eserekari tonyora obomaene korwa ase egento eke
tonyora omanye korase esirikari yaito enene omosubati oyo tomanye ng'aki aitire ase eng'encho omonto tagocha bosa achake gogoita yaani agokonyora obogoire epikipiki achake gogoita igo ng'a abanto mbare maega ya egento eke naende totagete tokemanye buya mono tokemanye buya zaidi tomanye niki gekorora omwana oyo ominto agoitwa akominyokiwa agoitwa emioro korwa kare korwa bakoro mosubati tanya goakwa moro nonya ndiri kare abanto ebagachire omosubati kaminyokire bwebisire ase omosubati maega ogotebwa ng'aye pati yako igo ng'a omosubati ase ekenyoro naere amasikani lakini bono yaikeire abana basubati baito gose abana baito gose abanto ba ekenyoro giaito bagoitwa na ebinto bikorokwa emioro buna bono Nyagosira oyo ekero tokorigereria emaki eria ekero twamoetisire gitari eri tekoba moro mpaka ebegesire kiagera ere entambe sana gochia engoro enene gochia mpaka togakumia ng'aki inki eke kegenderete ase ekenyoro eke omwana oyo ominto korwa achete korwa otamba agacha agaiga gochura yaani emiaka 25 aberire gaiga korwa mwaka 2000 omwana oyo ominto buna arwete otamba tarwete ororo ng'aro gose gakare ekebago gose gakare omoibi oyo na omonto bwechogete okorie ekegeri kiaye ng'ora oicha obogorie emichiche eye obogorie chindani echi obogorie chicucumber echi orete ocha koneria abanto orosie endagera abana baye bakoria ase rituko ase erinde komoranje serikali yaito tokonye twachandikire